Päevakord. Ahoi, ahoi, armsad kuulajad, päevakord on taas kohe kinnitamisel ja kes otsisid meid reedel Delfi eetrist, siis tõepoolest teeme väikese muudatuse meie kavades. Nüüd oleme kuulatavad laupäeva hommikuti. Ja laupäeva hommikust alates. Hommikust alates, muidugi kuulatavad oleme nüüd igavesti. Me jääme ju interneti alati alles. Muidugi. Minu nimi Grete Lehepuu, minu vastas istub Urmas Jaagant meie Eesti Ekspressist ja loomulikult Maalehest Hindrek Riikoja. Mis siis tänases päevakorras seisab või vähemasti selle eelnõus? Vaatame ette tulevasele kliimaseaduse, kui nüüd grammatiliselt korrektne olla, selline asi on kohe-kohe tulemus, kuigi Euroopas on, hakkavad nii-öelda kliimateemad just kui maha käima. Rahandusminister Võrklaev teeb tööd, milles see töö siis seisneb ja kas sellest, mis kust tolku ka võiks olla või tulu tõusta. Meid jälgitakse ja jälgitakse liiga palju, nõnna on õiguskantsler Ülle Madise sellel nädalal öelnud, kas e-riigis toimub tõepoolest arenguhüppe, just kui on võimalikuks saamas valimine siis kunagi mobiiltelefonis, aga mõnevõrra varem Smart ID abil räägime sellest, et Harno ostab ennast roheliseks ja laiemalt sellest, kui palju kulutavad Priskette turundus- ja kommunikatsiooniosakondadega riigiasutused siis ka täiendavalt veel nende teenuste sisse ostmiseks. Ja kuna Grete on tagasi ja Grete on olemas, siis loomulikult ka eluloterii. Esimese päevakorra punktina alustame siis kliimaseadusega. Meie seda ei kinnita, seda ühel hetkel hakkab arutama muidugi Riigikogu, aga esmalt pole veel seda eelnuga valitsuses. Aga mulle muidugi jube hea meel, et sa ütlesid, et meie seda ei kinnita, et lõpuks ometi on minu tööst ka siin toimetuses vilja olnud. Jaa, on eelnõu nii-öelda toorik või mitte toorik isegi, aga selline nii-öelda, mis sealt siis nagu enam-vähem tulema hakkab, on meile esitletud ja ütleme, noh, küünikuna võiks öelda, et kõik need, kes on rahulolematud, on seda leidub nii ühel pool, nii nende töösturite poole peal, et ikkagi liiga karm, ambitsiooni on väga palju, on kliimakaitsjad, kes ütlevad, et liiga vähe, ambitsiooni on liiga vähe või seda pole üldse, nii et sellest vaatest võiks öelda, et ju ilmselt siis ju väga hea asi, et kui nüüd sisust natuke rääkida, siis mis on siin minu arust väga silmapaistev on see, et on küll erinevaid punkte, mille osas siis tõesti loetakse siin üles, kus kohas ja kui palju ja mis ajaks siis tuleb erinevas mahus siis fossiilkütuste kasutamisest loobuda või siis neid vähendada ja siis põhimõtteliselt tervikuna jõuda siis süsinikuheite vähendamiseni, aga huvitav point on selles juures see, et tööstustele on võimalus siis aastaks 2030 süsinikuheidet kahe kordistada, mitte vähendamise mõttes, vaid nii-öelda õhku paiskamise suurendamise mõttes. Et mina võtaks seda kokku siis nii, et ikkagi teised valdkonnad peavad tõmbama kõvasti kokku selleks, et tööstused saaksid edasi kasvada ja tarbida ja paisata õhku CO2. Et ma ei tea, kuidas see selles nüüd nagu suhtuda. Mulle tundub, et mõnes mõttes on see realistlik vaade, sest et siin tahetakse balanseerida sellisel peeniksel köiel, kus me nagu vähendame tervikuna CO2 õhkupaiskamist, aga samal ajal jätkame ka nii-öelda nagu majanduse arendamist või arengut. Et selles mõttes kindlasti saab siin olema väga palju vaidlusi, kas see suund on õige või ei ole. Jah. Hästi. Hästi. Lähme edasi. Oi jaa, ma arvan, sellel teemal ju küll ja veel saame arutada. Mind isegi, jah, ma ei saaks öelda, et ehmatas, aga üllatav oli tõesti lugeda ja ma lugesin nagu 4 korda seda lauset üle, et kas tõesti me räägime siin nagu siis sellest nende heite nagu kasvamisest järgmisel ülejärgmisel aastal, aga et see kasv jääb nagu järjest väiksemaks, eks me liigume selles suunas, et nendes suunas, mis Eesti on vastu võtnud, olles Euroopa Liidu liige, olles siis rohepöörde alguses olev riik. Ja noh, vaat nuriseda on ju
võiks selle kallal , et kui öeldakse , et Eesti on avatud , on ju , uutele tööstustele , mis on siis noh , toovad mingisugust uut hingamist ja on vähem saastavad , et siis muidugi , keegi ei vaidle sellele vastu , aga et mis see , mis need siis nagu need detailid on või et mis see siis päriselt see initsiatiiv on või et noh , et see , aga eks see on ka kõigite selliste raamdokumentide probleem , on ju , et veel päris ellu rakendamisel hakkab igasuguseid asju selguma . Ja üldiselt tegelikult on loogiline , hästi palju on siin olnud niisugust ilkumist , on ju , ja sellist , et noh , et meil ei ole ju , see ei ole kõik reaalne ja see ei ole võimalik , aga mina ütleks , et esiteks , Eesti on võtnud endale need kohustused , see on see poliitika , mis on meil aastaid tagasi kokku lepitud , muidugi poliitikaid saab muuta , aga noh , see ei ole nagu üldist suurt keskkonda vaadates ja ma mõtlen siin siis nagu majanduskeskkonda näiteks väga mõistlik , et me ei saa olla üksik räpane saar siin keset , on ju , rohelist Euroopat , Indrek juba saab , oi , kuidas läksid silmad põlema , et jah , me peame sinna juurde minema , et isegi , et kui mõned nagu asjad ei ole tehtavad kohe , siis tegelikult see samm ja see suund on ju õige . Noh , me peame nagu sinna minema hakkama . Nonii . Anna minna . Noh , vot jah , on erinevaid inimesi , kes sinuga vaidleksid selles , et kas me peame minema kuhugile või on kuhugile üldse minna ja kui suur see probleem on , kuni selline välja , et kas probleemi üleüldse olemas on . aga noh, ärme filosoofiasse no, just lähe. Ärme filosoofiasse läheb . Mind natukene üllatab praegusel hetkel see ajastus . Sest et vaatame sellele , mis Euroopas praegusel hetkel toimub , meil on Euroopa Parlamendi valimised kohe tulemas , meil on tulemas hiljemalt aasta lõpus uus Euroopa Komisjon , nii koosseis , ja meil on väga selgelt teada , et üks asi , milles , või üks valdkond , milles hakatakse tegema suuremaid või väiksemaid järeleandmisi , on rohepoliitika . see kindlasti juhtub uue komisjoni ja uue parlamendi koosseisu ajal , hoolimata sellest , et mingisuguseid asju siiamaani on justkui kokku lepitud . Ja selles mõttes mina tahaks küll näha , et Eesti riik hoiaks natukene hobuseid , et ootame selle asjaga , vaatame polegi hobuseid . Oota , luba , ma lõpetan ära . Vaatame , kuidas asjad hakkavad mujal minema , sest et jube lihtne on tekitada jälle olukorda , kus Eesti on paavstim kui paavst ise , aga selle all hakkab kannatama just nimelt meie majandus , selle all hakkavad meie ettevõtted kannatama , sellepärast et neile kehtivad eeskirjad , kehtivad määrused võivad olla tunduvalt karmimad , kui nad on meie põhilistele konkurentidele , ehk siis teistele Euroopa ettevõtetele . et ma ei räägi sellest , kas , kui palju on rohepööret vaja , mida selle jaoks tuleb teha , ma räägin sellest , et meie vastav seadusandlus peab paigutuma samasse keskkonda , ei saa nii , nagu on , ma ei tea , põllumajandusvaldkonnas ja paljudes teistes valdkondades Eestis viimastel aastatel olnud , et Eesti riik ise on oma ettevõtluse pannud ebavõrdsuse konkurentsiolukorda . no jah , see , mida Indrek praegu esitas , on klassikaline niisugune mõnus rehepaplus , et kus see rehepaplus siin on ? ma just tahtsin hakata rääkima , see seisneb selles , et ärme ikka tee midagi , vaatame , äkki seal krutitakse mingisuguseid reegleid leebemaks , siis peab nagu vähem tegema . minu mälu järgi või vähemalt senise elukogemuse pealt ma ütleks , et kliima sellest vähe hoolib , mida Euroopa Liit kokku lepib või ei lepi , kas lõdvendab või karmistab . et sellest ei muutu vähimatki , et ega need reeglid , ega need seadused ei ole selleks , et täita Euroopa Liidu mingisuguseid raamlepinguid ja dokumente , selline eesmärk on selleks , et vähendada süsinikgaasi õhku paiskamist , see on ju eesmärk . ja see ei muutu , seda gaasi ja seda kliimaolukorda ei huvita vähimalgi määral , mis on Europarlamendi valimiste tulemus . nüüd olles selle ära öelnud , ikkagi kui ma lugesin siin nende nii-öelda noh , kliima eest väga muretsevate inimeste , selle eest võitlevate inimeste seisukohti , kes on väga pettunud selles nii-öelda esialgses plaanis , mida nad nüüd näinud on , et ambitsiooni on maha tõmmatud , põhimõtteliselt soovitakse teha nagu vähem , kui alguses justkui lubati , ja just siis see ka , et tegelikult lubatakse siin teatud sektoritel süsiniku paiskamist nagu suurendada , et selle koha pealt ma jällegi ütleks , et me peame jääma mingitesse realistlikesse piiridesse ikkagi , et kui
kui need inimesed ütlevad, et asi on nagu tahtmises, et inimesed, et jah, me ei pea jääma lootma mingitele tulevikutehnoloogiatele, mis võivad õnnestuda või ei või õnnestuda, aga inimesi tuleb suunata nagu tegema mingid asju, siis ma ütleks ikkagi, et see ei hakka nii tööle lihtsalt, sest et inimesed vabatahtlikult seda ei tee, sellises mahus nagu vaja on mingisugused muudatusi oma senises elukorralduses ja ainus variant, mis sealt üle jääb, on siis jõuga tegemine, noh, peale selgitamise, mis annab suhteliselt vähe tulemust tavaliselt. Nii et mul on hea meel, et see nii-öelda vähemalt esialgu paistab, et see seadus ei liigu sinna suunas, et hakatakse nagu väga kõvasti pressima inimestelt mingid asju jõuga ja trahvi hirmus, karistamise hirmus ja muud sellist. Et siin on jäetud selline, mulle tundub, et see on üsna realistlik vaade, võibolla isegi, noh, eks tagantjärgi pigem selgub, et see on olnud optimistlik vaade, et ta läheb veel aeglasemalt ja veel kauem ja nii edasi, aga ta on kindlasti reaalsusele lähemal, võimekustele lähemal, kui kõige suuremad nii-öelda optimistid või kõige suurema probleemi nägi, et tahaksid näha. Et ma saan aru nende murest, miks nad tahavad näha, sest et noh, aega ju ei ole tegelikult liiga palju, et see mure on kõik aru saadav, aga paraku inimesed on sellised, et need asjad ei juhtu niisama ja väga kiiresti ja kui sa tahad seda kiiremini, sa pead suruma ja kui sa tahad suruda, sa pead tegema seda jõuga ja see ei tee midagi head lõpuks. Sa täiesti alatult süüdistasid mind rehepaplusest, tuletame nüüd meelde, et rehepapluse all mõistetakse ikkagi seda, et kui on kehtestatud reeglid, siis me üritame nendest reeglitest kõrval hiilida. Ma ei räägi mitte reeglitest kõrval hiilimisest, vaid ma räägin sellest, et meie ettevõttus ja meie riik oleks nii-öelda võrdses keskkonna olukorras, et me võime ei olla jube aatelised, juba üllad ja kehtestada endale 2 või 3 või 5 või 10 korda kõrgemad nõudmised, kui meie ümbritsevates riikides on. Aga selle tulemus on see, et keskkonna seisukohast ei ole meie püüdlustel nagu tervikuna mitte mingisugust mõju, aga see tähendab selle, et me riigina oleme võimelised hävitama, eks ole mingisuguse osa oma ettevõtlusest, nii-öelda oma selle elukeskkonna vaesemaks muutma, inimesed vaesemaks muutma. Seda me või siis tohi... loome uut ettevõtlust, mingisugust teissugust. No, see kõlab juba ilusesti, et loome selle asemel uut ettevõtlust ja teissugust ettevõtlust, aga paratamatult ikkagi nii me riigina, kui meie ettevõtted, kui need inimesed, nad tegutsevad mingisuguses konkurentsi olukorras ja siin on oluline see, mis meid ümbritseb. Mina ütlesin, et mitte ärgem tehkem rehepappi, vaid vaadakem, et me oleksime teistega võrdsed ja see on see oluline küsimus. Aga kliimaküsimused on ju hästi pikk mäng, tohutult pikk mäng, et jah, et loomulikult, kui me plastikust joogikõrred ära keelame, kui me pudeli korgid keevitame pudelite külge, siis tunduvad väikesed asjad. Esiteks on need asjad, mis meid vaikselt nagu meie seda mõtteviisi ja meie suhtumist kuskile poole nügivad. Aga teiseks, nendest jah, ei piisa, aga just piisab sellistest suurtest poliitilistest sammudest, näiteks, et mingisugused eriplaneeringud menetetakse kiiremini. Meil on 10 aastat läinud täiesti tühja sellest, et meil oleks võinud olla mingisugused tuulepargid siin, et meil oleks energiajulgeolek vähekene kindlam. On ju. Eesti energia on väga raske laenu saada seni, kui nii ta põlegivigi kaevandab ja ahju viskab vahet pole millisel kujul. Juba on, see on üks probleem, mis on Eesti Energia rahastusega praegu. On küll, ära nüüd pöörita silmi. Et ühesõnaga, me peame seda pikka mängu mängima. Et kui me jokutame veel ja kui me ei hakka pihta, siis me oleme 10 aasta pärast selles olukorras, et me oleme nagu ikkagi veel nagu taga pool käest. Jaa, aga vaata, me ei saa seda mängu mängida üksinda, vaid me seda mängu... Me peame seda, ei, aga vaata, me selles mõttes nagu mängime, et Euroopa tasandil toimuvad järgmise 5 aasta jooksul väga selged muutused rohepoliitikas. Need toimuvad kohe päris kindlasti. See on sinu ennustus, see ei ole fakt. See ei ole minu ennustus, seda ju kinnitavad kõik, eks ole... Sa tahad öelda, et Euroopa investeerimispank ütleb, et teate... Me ei enam rohkem seda CO2 ei jälgi. Ega ma ei räägi sellest, et see teema nagu maha kukub. Küsimus on selles, eks ole, et milline see teema on, millised on nõudmised, millised on eeldused, millised on mängureeglid. See on küsimus. Isegi Euroopa Komisjoni presidendi kohta tuuakse ja tänasel hetkel välja, et ta osatud rohepoliitika küsimustes räägib väga selgelt sellele vastu, millest ta rääkis veel 3-4 aastat tagasi.
kohati isegi täiesti vastupidist juttu , et need , need muutused kindlasti toimuvad , sest et ega Euroopa tasemel on ka aru saadud sellest , et need üllad aated ja väga ambitsioonikad püüdlused lihtsalt käivad üle jõu , noh see ei ole väga ambitsioonikas plaan , mis Eesti praegu teinud on , see on minimaalne , et hakkad sinna suunas minema . ja see on esimene , vaat meile Kliimaministeerium , et meil üldse on , meil ei ole ju varem olnud sellist asja , et see teema üldse nagu on niimoodi konkreetse portfelliga laual , et see imbub nüüd sisse kõikidesse valdkondadesse veel jõudsamalt , see on väga vajalik ja see , see on nagu , me peame nügima ja ma ei vaidle selle vastu , aga see ei ole mitte esimene pääsuke sellel , sellel rindel , vaid juba aastaid on selles suhtes liigutatud , see , et nüüd meil on tekkinud Kliimaministeerium , noh , see , see on nali . see , see ei muuda , see , et meil on kliima , tekkinud üks värd ministeerium juurde , eks ole , see ei muuda seda asja nagu selles mõttes kuidagi nagu prioriteetsemalt , ei muuda sisuliselt , ei muuda selge statement riigi poolt . Indrek , täpselt samamoodi nagu õigesti ütlesid , et see , see , et ministeerium tehakse väga palju ei muuda , ma loodan , et ka kliimat on teavitatud sellest , et me peame ära ootama Euroopa Komisjoni valimised seal , kes saab presidendiks ja mujalt , mis peab kõik toimuma . et see on sul , see on ilus jutt ja olemuslikult on õige jutt , aga me ei saa tõsta ennast üksinda väljapoole , minu ainus jutu mõte oli see , et jälgime , mida teised teeme , ja ärme sea ennast ja enda ettevõtlust ebavõrdsesse konkurentsiolukorda , sest Eesti kahjuks on seda väga paljudes küsimustes teinud ja väga paljud majandusvaldkonnad on seetõttu kannatanud , me oleme selle võrra vaesemad . mida on tehtud praegu , minu meelest ongi täpselt selline , kus nagu ma enne ütlesin , mis on selline realistliku vaatega , mulle näib , ja sinna nii-öelda keskmise poole , et ta ei meeldi ühele poolele ega teisele poolele , võib-olla on see õige , et see nii on , nii et selles mõttes mul , ma ütleks , et ma ei näe seal praegu mingi väga suurt tormamist , kaugel sellest , ja samamoodi ma ei näe ka nagu täiesti jala lohistamist , et võib-olla siis parasjagu tehaksegi mina ei ole kumbagi muuseas väitnud . Indrek , aga investeeringud tulevad ju ka pikka , et need asjad ei muutu ju üleöö , need võtavadki aega 3, 5, 10 aastat , aga me peame nagu esimese sammu tegema , just nimelt väikse riigina me ei saa teha nagu tohutut hüpet nagu muidugi korraga. Me peame samme tegema ja neid samme , neid samme on kogu aeg tehtud , neid samme on juba aastaid tehtud , kliimaküsimused on , ma ei tea , põllumajandustoetustes , ettevõtlustoetustes , väga paljudes kohtades on kliimaküsimused ammu juba sees olnud , ma ei tea , hoonetele kehtestatud nõuetes ja nii edasi , et me mitte ei alusta selle protsessiga , nüüd me oleme ammu alustanud sellega . aga kliima läks nagu ootuspäraselt nii-öelda kuumaks. kuumaks , eks ole , võttis aega , aga lähme riigiasjadega edasi , aga ei vaheta küll maja , aga vahetame ministeeriumit . Riigieelarve kärpimine nüüd mitte ainult pikas perspektiivis , vaid lühiperspektiivis ehk väga selgelt on paisunud debatt selle üle , kuidas teha negatiivset lisaeelarvet selleks aastaks , sest et eelarve riigieelarve seadus 2024. aastaks oli liiga optimistlik ja kokku tahetakse seal kärpida suurusjärgus 175 või ? just . või oli 174 ? mis seal vahet on ? mis seal vahet on ? pisut alla 200 miljoni euro , kuidas seda , kuidas seda kärpida , ega seda aimu ausalt öeldes kellelgi ei ole ja seetõttu on tuldud muidugi välja klassikalise ehk sisuliselt ülevälja kärpega , protsent kõigile ja eriti neile , kes said täiendavat raha . see on ju ministeeriumitest sa räägid , et ministeeriumitest tõmmatakse jah , joonlauaga , aga seal ikkagi ütleme , aga sealt see juba lubatud raha ikkagi ju tagasi ei võeta , see on ei , vaata , see on keeruline küsimus , sest et kui siin toodi näiteks regionaal- ja põllumajandusministeerium on , eks ole , kes sai ühistranspordi korraldamiseks 8 miljonit juurde , siis selle arvelt peaks tulema justkui nii-öelda võrklaeva seletuses sain mina aru , et 800 000 tuleks sealt ikkagi nagu maha võtta , eks ole , et nii et noh , võta see nüüd kinni . ei ole mõtet teha vahet , sest et ministeeriumid ise ütlevad , et eelarve on üks suur pott , kui anti sinna , võetakse tagasi , niisugune kickback nagu paistab see olevat küll , aga noh , tervikuna muidugi on see olukord jah , suhteliselt kurb , et nüüd lisaks kas kurb on see , et tuleb kärpida või kurb on see , kuidas sellele kärpimisele lähenetakse ? Mõlemad asjad , et jah , võib-olla seda nagu eelarvet tehes , noh , alati ei saa kõike ette näha , ta vist läheb seal sellest nii-öelda 3% piirist , praegust paistab , et defitsiit läheb seal mingi 3,4 või millegi peale , et siis see jupp tuleb ära kärpida , nii-öelda tagasi tõmmata , et oleks see siis nagu
3% piires. Ma torkan sulle nii palju vahele, et kas olukorras, kus meil eelmise eelarve tegemisest on möödas pool aastat, sisuliselt pool aastat, meil ei ole ootamatud majanduslangust ja mida iganes, kas siiski ei ole halb see, et ei suudetud sügisel teha nagu eelarvet, mida nüüd peab kärpima, arvestades, et sisulist muutust nii-öelda selles majanduskeskkonnas olnud ei ole? Ma selles mõttes olen nõus, jah, ei ole, aga mis on olnud iga kvartal optimistlikud prognoosid, et noh, nüüd hakkab minema paremaks, ei ole hakanud. Ja nüüd on jällegi uus lootus juba peaminister Kaja Kallas siin kas eelmisel või üleelmisel valitsuse pressikonverentsil rõõmustas, et kuraski jalad põhjas. Jah, kiilik jalad põhjas, et paneme siit kohe ülespoole edasi. No tahaks näha. Märgid näitavad, et see võib nii minna, võib veel olla natuke platoo, võib olla väike tõus, aga see ei päästa suures pildis kuigi palju. Võib-olla süstib natuke optimismi ainult, aga jah, selle, kui nüüd minna asjade juurde, mis siis valitsus toimetanud on, siis käidi istuti üle 3 tunni koalitsiooni nõukogus siis, et mis siis nagu teha. Tean nii palju, et see lisaeelarve ja negatiivse lisaeelarve jutt tuli ka näiteks mõnedele reformierakonna kõrgematele poliitikutele üllatusena, ka kui mõnedele koalitsioonipartneritele, ja nüüd siis käidi 3,5 tundi umbes sealkandis istuti maas ja tulidi välja ja ühtegi otsust ei tulnud. Noh, arutati. Et erinevalt siis sellest jutust, mis puudutab seda nii-öelda suurt kärbet või suurt eelarve tegu järgmise aasta oma ja siis sealt riigieelarve strateegia oma, siis selle aasta eelarvega on ikka päriselt kiire, sest et kui siin mingit mõju tahetakse selle negatiivse lisaeelarvega saada, siis peab see olema enne ära tehtud, kui riigikogu liikmed varbad merevette panevad siin pärast jaanipäeva, ehk siis tuleb istungjärgu lõpp. Ja kas selleks ajaks jõutakse, sinna ei olegi, kuigi ilmast võibolla ei pruugi seda järeldada, kohe enam eriti palju aega jäänud. Nii et sellega on tegelikult tõesti väga kiire ja ma saan aru, et kõik käsid oma kärpeideid välja, mida pakkus üks ei sobinud teisele ja kolmandele, mida pakkus kolmas ei sobinud teisele esimesele ja kui teine midagi pakkus, siis ei sobinud see üldse mitte kellelegi, ütleme nii piltlikult öeldes. Ja ma ei tea siis, mis siit edasi saab, et mina eeldaks, et küllap nad selle ära teevad, aga sellega jokutatakse absoluutselt viimase minutini või paar minutit kauem ja siis noh, midagi ikkagi kuskilt nagu leitakse ja ma pakun, et mingit väga pikaajalised lahendused need olema ei saa ja vaat nagu erimeelsused on ikkagi põhimõttelistes küsimustes, ehk siis sotsid tahaks seal lahendada juba siis ka neid tulevasi probleeme, mis tundub nagu osalt mõistlik, et mis me siin nagu jupitame, et teeme siis juba nagu selle aasta pihta mõned asjad, mis siis saavad ka tulevikus järgmistel aastatel eelarvetes kajastuvad nagu kas kokkuhoiuna näiteks või siis lisanduvate tuludena, aga noh, tulusid ei jõua keegi selle aasta eelarves enam midagi remontida, nii et kärped põhimõtteliselt saavad ainult olla. Nii et peamiselt on siin minu arust küsimus selles, et kui väga valitsus tahab alla selle 3% seda eelarve numbrit saada, et kas see on ainult auasi, sest et teatavasti häbi elab üle, aga või tahavad nad nagu päriselt saavutada tulemust. Et kahtlustad neid sisulistes soovides? Jah, aegajalt päikisepaistise ilmadega mul tekib vahepeal selline tunne küll. Mina tahaks ikkagi nii-öelda järjepidevuse huvides tahaks teha selle üleskutse, et igakord kui me kärpimiselt räägime, siis ma olen seda öelnud, et minu arust võiks ära Tsahkna Eesti 200 esimest nüüd välja võtta lõpuks ometi selle paperi, mis tal oli ennem valimisi olemas, kus ta teadis, kuidas kärpida 5 miljardit oli vist see summa, et kuidas saaks riigieelarvest 5 miljardit kärpida, et noh, nüüd ometigi võiks ta selle paperi välja võtta. Ja teine asi, mida ma tahaksin valitsusele eelkõige Kaja Kallasele ja Mart Võrklaeval kui rahandusministrile soovitada, et neljapäevases Maalehes oli Rõuge vallavanema Brit Vahteriga oli usutus, kus ta siis kirjeldas, kuidas nemad Rõuge vallas kärpisid miljoni, mis on 10%. Kümnendik nende valla eelarvest, et kuidas nad on selle kärpe läbi viinud niimoodi, et on raske, aga liiga palju nurinad ka ei ole, et nad võiksid minna, kõigepealt võiks loo läbi lugeda, siis nad võiksid tellida väikese koolituse Rõuge valla käest. Rõuge vald seletaks kindlasti palju odavamalt kui järjekonna 2 päevana sõit vihule mõisa. Kindlasti tuleksid sootsamalt välja. No mis mul lisada siin on veel, et ja natuke see paistab nii, et teelusikaga viidi suurde tulekahju vett natuke peale.
aga suurt , et tegu on tehtud justkui , aga noh , nagu kasu ei ole . ja mis ikkagi , ma hakkan nüüd Riikoja juttu nagu ajama siin vist juba andestust . no eks sulle ka ikkagi lõpuks jääb midagi külge , kuulajad on meil siin , mitte lugejad , Grete . hästi , jaa . Et Kaja Kallast tahaks pisut noomida , et tiimijuhina võib-olla siin tuleks nagu korraks panna valitsusjuhi müts pähe ja võtta Reformierakonna juhi müts peast ära , panna see toolile ja sest et see koll on kummitanud seda valitsust ju algusest saati , et kokkuleppele nagu ei jõuta , kõigil on tohutud eriarvamused ja egod on nii suured nagu erakondlikes nende saavutuste tegemiseks , et see kuidagi ära ei mahu ja Reformierakonnal ei ole ju hirmu , sest nad on endiselt oma nende suure valimisvõidu pantvangis . Urmas tahab täpsustada . ma tahan lihtsalt ühte asja lisada , et see on , üldiselt on see õige , et noh , on ka hea ette kujutada , et tuleks nüüd võtta ikka nagu jõuliselt asi käsile , aga häda on selles , et ega Reformierakonnal sellest 37-38 liikmelisest fraktsioonist ei ole väga kerge , ükskõik mis otsused või mõtted on , sa leiad sealt kolmandiku või neljandiku , kes on vastu omaenda inimeste sees , et seda me ei kerge , seda me kindlasti , neil on seal sportlasi , neil on seal kultuuritegelasi , neil on seal õpetajaid , arste , igaüks neist ütleb , mina , kui te lähete teadusraha kärpima , mina ei toeta . kui te lähete , ma ei tea , sporditoetuse kärpima , seda ma kindlasti , mina selle poolt ei hääleta . Et enne veel , ja ma ei räägi ainult siin Reformierakonna fraktsioonist , küllap on samad asjad on ju ka teistes fraktsioonides , enne veel , kui jõuad koalitsioonipartneritega kokku midagi leppima , sul on vaja enda fraktsioon saada ühtsete seisukohtade taha ja mulle senimaani on jäänud mulje , et ka seda ei ole saavutatud ja see ei saagi olla kerge , mis nagu näitab , miks see olukord on nii keeruline ja miks need otsused tulevad nii raskelt või miks need õigemini senimaani tulnud kuidagi ei ole . ma tahaks lihtsalt meelde tuletada , et see 175 miljonit eurot , see on 1% riigieelarve kuludest , see on 1% riigieelarve kuludest . ja meil tõesti , kas tõesti on meil valitsus , kes ei suuda hoida kokku 1%, kas te kujutate ette , et on olemas mõni inimene , kellel on tõesti nii-öelda no ei saa nii palju palka , kui tahaks , ja ta peab kärpima 1% oma kuludest , 1%, ja meil on valitsus , kes ei suuda seda teha , see on ju absurd tegelikult . inimene otsustab lihtsalt üksi , selles probleem ongi . aga üks asi , mille üle tundub , võib-olla me otsustada alati ei saa , on see , kes meid näiteks tänaval kõndides filmib või Urmas lihtsalt veetas selle kaamera , mille sa siia püsti panid , ilma et sa oleksid meie käest küsinud , kas me sellega ka nõus oleme . ma ei filmi veel midagi . no me ei tea ju seda asja , vaata . Igasugused salasilmad meid luurevad ja me ei pane neid ilmselt tähelegi , aga tõstke korra tänaval käies linnaruumis või tegelikult ka ma saan aru , suurim probleem on võib-olla eravaldustel , kes tahavad korda hoida ja sinna on kaamera üles pannud , et tõstke pilk ja vaadake kuskil ristmikul seistes , mitu kaamerat teid filmib , ja õiguskantsler Ülle Madise viitab siis Justiitsministeeriumile , et siin tuleks teha mingisugust konkreetsemat seadust , et kuidas , millised on õigused filmida ja samal ajal kellel on õigus seda vaadata kas reaalajas pilti , kuidas neid salvestada , neid asju , ja kas ka minul , kui ma seal tänaval jalutan , kas mul on siis õigus hiljem endast tehtud video välja nõuda . Ja noh , lisaks siis puudutab see isegi nagu politsei neid kaameraid , mis nad endale on rinda pannud , kui nad kuskile väljakutsele lähevad . Kõik selles mõttes ju jah , hästi hea teemapüstitus või ütleme nagu vajalik , arvestades , et neid andmeid on järjest lihtsam töödelda , sellised ju robotid , ütleme siis niimoodi üldiselt , on ammu juba ju olemas , kes tunnevad meid näo järgi ära , mõelge kas või kui lähete spordivõistlusele , siis pärast ega keegi ei sorteeri teie pilte teie numbri või nime järgi ära , seda teevad kõik targad arvutiprogrammid , kes oskavad teie nägu lugeda , teid tegelikult tundmata . Jaa , ma ei tea , mis sellega teha . Esimene mõte on see , et äkki
jah , ma ei tea , tegelikult ma ei tea . või on esimene mõte see , et ausal inimesel ei ole midagi häbeneda no, ? ei jaa , aga ma ei tahaks , et see keegi läheb mind nagu minust koguks mingisuguseid andmeid ja pahatahtlikult seda hiljem ära kasutada . asi pole isegi selles , et ausad inimesed , Indrek , vaat kui , mida ütles õiguskantsler , üks väga tore koht , tema küsimuse , küsimus , et ausal inimesel pole , kas pole midagi varjata , õiguskantsler tõi esile ka selle , et näiteks kaameraid paigaldatakse ju ka looduskeskkonda , mida inimesed tajuvad privaatse kohana . Ja Postimees on siin vahendanud teda , et arusaadavalt oleks võimalik kaamerate abil paremini korraldada looduskaitset , ent kaamerapilti võib jääda ka õiguspärane , kuid väga privaatse iseloomuga tegevus . et ehk siis ma täpselt ei tea , mida ta peab silmas , mida näiteks metsas aetakse , aga tõepoolest , siin võib olla küsimus selles , et tundub , et Grete ka teab , mina ka näiteks ei teadnud . et midagi tõesti seadusevastast ei tehta , aga võib-olla pärast ei taha , et see kuskil jookseb ja keegi seda kusagil vaatab , isegi kui seal ei ole midagi , noh , läheb pärast kustutamisele , aga ikkagi . et need on tõesti väga olulised küsimused , sest et õudselt lihtne tundub olevat kaameratega lahendada erinevaid probleeme ja noh , olles näinud ka mingeid vaidlusi kõrvalt , kas näiteks korteriühistul peaks olema kuskil parklate juures mingisugused kaamerad , iga kord , kui midagi toimub , siis esimene reaktsioon päris paljude inimeste poolt on , et miks kaamerad , peavad olema üleval kaamerad . Ma ei tea , et mingeid asju need aitavad , üldiselt näiteks need ei aita tuvastada , noh , sellised tavalised kaamerad ei aita tuvastada näiteks seda , kes sul , ma ei tea , auto akna sisse lööb suhteliselt tõenäoliselt . Võib-olla need aitavad ära hoida mingisuguseid asju , aga näiteks väikesed poisid , kes on otsustanud näiteks mingi akna sisse visata , noh , kas neid tol hetkel huvitab see , et kaamera oli , pärast nad kahetsevad , et nad seda tegid , aga aken on katki igal juhul , ja see , kes on otsustanud , et tal on vaja täna õhtul ära varastada 4 ratast , et saada kätte oma mingisugune raha selleks , et osta mingi doos mingit ainet , teda väga palju ei huvita , kas see kaamera seal on või ei ole . kas ei võiks olla äkki selline printsiip , et noh , meil on ju , ongi eravaldus , et no näiteks eraparkla on ju , siin meie mingi kortermajade sisehoovis , see on , esiteks näiteks sinna parkida ju keegi teine ei tohi , see ongi siis korteriühistu kuidagi haldab seda parklat või on teinud mingisuguse lepingu parkla , kes trahvi teevad , et kui see asi näiteks säilib , see salvestus mingi nagu kuu aega , miks mitte seda valvata , selles mõttes sul on nagu mingisugust heidutust vaja või mingisugust kindlustust ka vaja oma eraomandi hoidmiseks ja kaitsmiseks ? siin on kaks tasandit , üks tasand on see jah , et mille jaoks on kaameraid vaja ja kuidas panna nad nii , et see eesmärk saaks täidetud , aga teiste inimeste huvid ei saaks riivatud . ja teine pool on nagu see inimese , see on natuke ju paralleelne selle nii-öelda digitaalse jalajälje küsimuse või digitaalse sõrmejälje või kuidas iganes me seda nimetame . ehk see , mida me teeme telefoni , mida me teeme internetis , kus me käime , kuhu me milliseid jälgi jätame maha , eks ole , seal on GDPR-i küsimus on nii-öelda lahendatud , paljude ettevõtete vaatest on ta lahendatud nagu nende jaoks väga ebamugavalt , inimesele samas nii-öelda antakse võimalus ikkagi arvestatavalt piirata seda , milline jälg ja milline informatsioon temast maha jääb , omaette küsimus on muidugi see , et kas enamus , valdav osa inimestest kasutab seda võimalust nii-öelda piirata endast maha jäävat jälge või mitte . aga vähemasti seadustega on inimesele tagatud mingisugune kaitse ja tal on võimalus endal seda kaitset veel suurendada , kui ta selle vastu huvi tunneb , kui ta seda vajalikuks peab , mida iganes . et see on teatud mõttes nagu seesama küsimus . aga sellisel jah , selles mõttes nagu väga hea paralleel , et aeg-ajalt tundub , et see on ainult kuskil , ma ei tea , CSI USA kriminaalseriaalides , eks ole , kus inimest on võimalik jälitada , ma ei tea , mööda linna kilomeetrite viisi mööda erinevaid poekaameraid , liikluskaameraid , turvakaameraid , mida iganes , ja tundub , et see on kuidagi kauge temaatika , aga nii mõneski kohas , ka Tallinnas me oleme ka selleni jõudnud , kus see teoreetiliselt on nagu võimalik . ja see , kuidas neid salvestada või kui pikalt salvestada neid kaamerapilte , kuidas , mis tingimustel neid jagada ja nii edasi , see on selline noh , mitte päris hall ala , aga üsna hägune asi , et selles mõttes on Ülle Madise õigus , et see kõik vajab märksa selgemat ja märksa täpsemat reguleerimist . aga see on tohutult keeruline , sest et mismoodi me siis lahterdame neid või mida me siis nõuame . GDPR-i küsimus oli täpselt samamoodi keeruline , aga need saadi hakkama . jaa , aga kas me siis ütleme , on ettevõte ,
no ma ei tea , Tallinna linnatranspordis on ju , kus tohutu bussipark , kindlasti neil on seal kaamera üle , kaamera on üleval , nad valvavad seal oma busse , et keegi seal pättusi ei teeks , et kas nad peavad hakkama täitma siis mingisugust noh , kindlasti seal on ka silt on üleval , et siin on kaameravalve , väga õige , peaks jääma . aga et kas meil tekib mingisugune register , kus ma saan ennast siis registreerida , et mina kasutan selleks ja selleks eesmärgiks , mul on nii ja nii , ma ei oska sulle vastata neile küsimustele , minul see, neid vastuseid selles mõttes ei ole , aga ma arvan , et kui Ülle Madise nüüd ametkonnana tuli sellise jutuga välja , siis küllap on neil ka mingisugused ettepanekud ja seda kindlasti tasub kuulata . Lähme edasi järgmise päevakorra teemaga , mis natukene tegelikult haakub eelmisega servapidi , võib-olla natuke teisest nurgast , aga sel nädalal Riigikogu võttis siis vastu e-hääletamise regulatsiooni muutva seaduse , mis siis kõige muu hulgas noh , liigutab meie e-valimiste süsteemiga lähemale sellele hetkele , kus võiks hakata saama mobiiltelefoniga hääletada , aga kas siis ainult seal , mis paistab olevat väga kauge tulevik , või siis selle abil arvutit kõrvale kasutades , mis paistab olevat natukene lähem tulevik . No see on praegu selles mõttes , et mobiil-ID-ga sa saad juba ja, praegu aga laieneks siis see võimalus ka näiteks Smart-ID kasutamisele ja muud sellist , et no me oleme siin saates sel teemal ka korra rääkinud , vähemalt kui oli see nii-öelda M-valimiste küsimus siin ennemalt üleval , minu seisukoht selles mõttes ei ole tervikuna muutunud , selles mõttes ma olen natukene kahtlev selle koha pealt , et kas meil on seda , et kas meil on veel midagi puudu selleks , et inimesed saaksid oma nagu valimisprotseduure nagu teha , et valimised ei satu inimestele ette ju suhteliselt üldiselt nagu ootamatult ja väga tihti . Ja väga tihti , et kas on veel midagi puudu nende võimaluste seas , mis praegu kasutada on , et oleks seda lahendust vaja . Miks , siin võiks küsida muidugi , et aga miks mitte , no miks mitte on just see küsimus , et millised ohud see endaga kaasa toob , et see esiteks see nii-öelda ühelt poolt läbipaistvuse ja teiselt poolt absoluutselt igasuguse läbipaistvuse puudumise küsimus , ehk siis ei tohi läbi paista sealt , kus ta ei tohi ja peab läbi paistma mingite kohtade pealt , kust peab . Kellele kuuluvad need rakendused , kes seda infot näeb , kus need asjad omavahel kokku viiakse , hääl ja isik , ja kuidas välditakse , et neid vales kohas ei saa kokku viia ja nii edasi ja nii edasi , et seal on palju küsimusi , osad neist on , eks ole , e-valimiste noh , kaudu või nende rakendamise praktika kaudu nagu saanud mingid lahendused , aga mobiil noh , paistab , et loob ikkagi täitsa teise olukorra . et ma ei ole sellele vastu , aga mul on natukene võib-olla keeruline ennast veenda , miks see nagu igal juhul vajalik peaks olema . siin on nagu kaks eri teemat , et üks asi on see , et kas meil tekib valimise äpp , mida me saame telefoni laadida ja sealtkaudu hääletada , see on nüüd ikkagi veel üsna kauge tulevik vist , või vähemalt siin on skeptikuid nii palju , tundub ka riigikogulaste seas , et seda , kui see ei oleks praegu seal pundis olnud , siis seda vastu vist ei oleks võetud , ja teine küsimus on siis jah see , et millega ma häält saan nagu allkirja saan anda . Minu meelest see on hea , et Smart-ID , et me saame ka kasutada , selle suur boonus on see , et ta on tasuta mobiil-ID eest , kas peab veel maksma ? Jah, sa midagi maksad , üks asi on liitumine ja teine asi mingist hetkest nende sõnumite eest sa pead maksma . no vot , Smart-ID on täiesti tasuta kättesaadav , pole veel ühtegi senti selle eest enda teada tasunud kuskile ja ta on olnud ka nii pikalt kasutusel ja kasutusel pankade poolt igasugustes sellistes noh , ka tõesti asjad , kus sa oma isikuandmeid ju annad ja mis on väga tundlikud , on ju , et keegi su rahale ei pääse . kas dokumentidele digiallkirja saab ka Smart-ID-ga anda ? jaa , saab küll , jah . et see tuli ka väikese viitega , aga saab . Et kui me seda , kui meie IT-spetsid usaldavad seda ja näevad , et nii saab ja kui ma juba digiallkirja võin sellega anda , äkki siis võib ka hääletamisel digiallkirja sellega anda . teine küsimus on siis see mobiiliäpp , ja seal noh , kõige suurem küsimus , probleem on see , et see äpp peab minema kuskile mingisse keskkonda , et teda saaks alla laadida , või siis noh , isegi kui see keskkond on , ma ei tea , kuidagi meie selle loome , siis tekib oht , et kas siis Google'i sellesse poodi või noh , rakenduste
nii-öelda poodi , hakatakse looma mingisuguseid võltsrakendusi või kuidagi matkima ja sealt teha palju pahandust . See on see asi , mida me ei saa ära hoida , sellepärast nende platvormid kuuluvad kas Apple'ile või Google'ile , on ju , et seal , seal on see keerukus . see kõik ongi see küsimus , et kas need riskid on seda väärt , seda , mis me sealt nii-öelda juurde saame , et ma ei ole senimaani veendunud , sest ma arvan , et küllap need on lahendatavad asjad kõik . aga noh , et mis , kas sealt saadav nagu kasu on nii suur , et see väärib nagu seda , seda asja , sest et kui me vaatame , millised valimise võimalused on tänapäeval olemas , siis mul nagu kohati tundub , et ei ole väga palju puudu , jah , saab öelda , et no sa pead , näiteks lähed reisile , sa pead oma läpaka kaasa vedama , no päris paljud veavad niikuinii . no esialgu võiks võib-olla olla mobiiltelefonis , et ma saan kuidagi selle brauseri kaudu selle asja aetud . et ka brauserit haldab ju meil noh , isegi kui me Eesti e-lehele , me kasutame ikka selleks Google'it või mis iganes muu ka noh , pakutud brauserit , on ju , et seal on ju ka riskid , et noh , ma nüüd võib-olla kindlasti tähendab , päris kindlasti ajan diletantlikku juttu , aga mul nagu tajun , et see on nagu sama asi , et kas ma lähen sinna brauserisse telefonist või arvutist , et mida lihtsamini valima pääseb , seda parem . et no, see peaks olema kindlasti nagu printsiip . no selleks , et ka midagi sekka öelda , ma tooksin veel selle kulude poole ka , et kui sa Urmas küsisid , et kas meil on nagu millestki puudu , et kas meil on raske , siis noh , me võiksime teoreetiliselt rääkida sellest ka , et me võiks avada , ma ei tea , kaks korda rohkem valimisjaoskondi , et inimesed saaksid füüsiliselt hääletama minna . aga see on kulukas ja seda ei ole sellepärast mõtet teha ja ega ka mobiili abil valimine , selleks vajalikud keskkonnad , turvalisuse nõud , kõik , see maksab ikka hirmus palju raha ja eriti palju maksab seda siis , kui tellijaks on riik . sest et noh , paraku on lihtsalt niimoodi , et riigile kirjutatakse väike protsent veel otse kauba hinnale . et meil on võimalusi juba täna nii palju , et meil ei ole praktilist vajadust veel ühe võimaluse vastu , kus on ka mingisugused küsimused ja kõhklused ja kahtlused ka veel nii-öelda turvalisuse küsimustes . siin sa räägid sellest äpist ikkagi . ja ma pean ikkagi äppis , ei ma pean silmas ikkagi äppist , et Smart-ID on minu arusaamist mööda , aga ma olen tõenäoliselt sama diletantlik neis küsimustes kui sina , et see on see identifitseerimisvahend , eks ole , et on ta sul siis mobiil-ID , ID-kaart või Smart-ID , et seal on nii-öelda väikestes detailides vahet . äpiga jah , tekib küsimus , kuhu see hääl läheb ja kuidas ta siis rändab , on ju , või kuidas ta kinnitatakse . aga loeme päevakorrapunkti lõpetatuks , jah . viimase päevakorrapunktina , eelviimase tegevusena räägime sellest , kuidas riik kulutab raha , sellel nädalal tuli uudis , et sihtasutus Harno ehk siis Haridus- ja Noorteamet , või on ta Noorsoamet , ma ei teagi , ostab 340 000 euro eest rohereklaami , ehk siis ostab reklaamiaega , teeb erinevaid kampaaniaid , mis on seotud roheliste tegevustega ja noh , eks see tekitab muidugi ohtralt küsimusi , sest et 340 000 eurot , isegi kui see on mitme aasta peale jaotatud , on nii-öelda reklaami mõttes ikkagi tohutult suur raha . Ja siis, kui sa telereklaami ostma hakkad , siis see sulab kiirelt . ei , 340 000 eest saad sa ka telereklaami aega väga-väga palju . et ma kinnitan sulle , et telekanalitest on võimalik saada väga priskeid allahindlusi ja viimane asi , mida selles vallas uskuda , on need reklaamihinnakirjad , eks ole , et kui sa neist usud , siis saad ikka poolega veel petta . nii see reaalsuses on , noh , tegelikult ükskõik millise meediakanaliga , kuhu sa lähed , eks ole , ja noh , jah , Maalehes ja Ekspressis , seal muidugi tasub reklaami teha ja ei ole mõtet üldse kokku hoida , sest et seal on lihtsalt nii hea , et see on nii hea reklaamikanal , või need on nii head reklaamikanalid , eriti Maaleht . aga Rahvusringhääling avaldas ka pika ja põhjaliku ülevaate sellest , kui palju üleüldse esirinevad Eesti riigiasutusest , kus tihtipeale on päris , nii-öelda koosseisu mõttes päris suured avalike suhete osakonnad , kellest paljud tegelevad ka erinevate turundustegevustega , et kui palju nemad veel täiendavalt ostavad selliseid teenuseid sisse , kui suurte summade eest ja need numbrid on mõtlemapanevad , need numbrid on päris muljetavaldavad ja tihtipeale tekib ikkagi küsimus , et kas on mõtet osta igasugust kommunikatsioonistrateegiat sisse või et kas on igale asjale mõtet teha tingimata , ma ei tea , uut logo ja siis brändiraamatut , ma ise suhteliselt hiljuti ühes
riigiga seotud asutuses puutusin kokku asjaga , kuidas ettevõtmisele , mille sihtrühm ei ole tingimata nagu väga suur ja ei ole kindlasti mitte lai avalikkus , tehti ka ikkagi viiekohalise summa eest , kohe loodi omaette bränd ja nii edasi ja väga paljude selliste asjade vajalikkust olen mina kogu aeg kahtluse alla seadnud , liiatigi ei ole ju saladus selleks ja olen seda ise riigiametnikuna kogenud , et riik on igasugustele kommunikatsiooniagentuuridele , turundusagentuuridele , igatahes turundusnänni tootjatele , see on selles mõttes kullaauk , et kui sul ikkagi tuleb päring sisse riigiasutusest , siis kirjutad sa kohe kindlasti krõbedama hinna , kui sa teeksid seda juhul , kui oleks küsija eraettevõte . noh jah , sa võid kirjutada krõbedama hinna , aga meil on , seal on , eks ole , konkursid , sa võid võtta hanked , on ju , ja kui keegi kirjutab natuke odavama , sa jääd ilma , nii et noh . Seda küll , jah , selles mõttes on sul õigus , aga nii-öelda eraettevõtlusega kõrgema hinna kirjutavad neist kõik sisse . ma saan aru sellest küsimusest , et jah , kas on kõike vaja ja kas on igat etappi sellest vaja ja kas seda peab nii palju olema . Aga ütleme , kui on loodud mingisugune teenus või tahetakse mingisugust teavitust , siis no kuidas sa seda üldse ilma teed , et kui riik teeb mingisuguse teenuse , siis peavad inimesed teadma , et see teenus on olemas , kui olen ma vastupidist väitnud või ? Ei ole , ma lihtsalt ütlengi , et sinna see raha nagu kulub , on ju . Et võib-olla tõesti ei pea seda alati nii palju kuluma , aga igal juhul on seda teavitust vaja , muidu on väga lihtne öelda , ütleme poole aasta pärast tegite teenuse , kulutasite raha selle peale , aga keegi ei kasuta , miks ei kasuta ? Teed raske raha eest uuringu , miks ei kasutata , uuringust tuleb välja , inimesed ei tea sellest midagi . Ja siis on ju küsimus , et noh , paneme siis kinni , kui inimesed ei kasuta , kuigi probleem on selles , et lihtsalt inimesed ei ole sellest teadlikud . Et mingil määral niisugused asjad on ju vajalikud ja muidugi noh , selle konkreetse Arno asja puhul mulle meeldib noh , küüniliselt võttes , kuidas seda selgitatakse , et tegevust rahastatakse Euroopa Liidu Next Generation EU vahenditest , et tegu on siis seega ka nagu Euroopa maksumaksja rahaga . Las lennata ! Kas te teete nalja või ? Et viimaste teadmiste kohaselt kuulus ka Eesti Euroopasse , Euroopa Liitu , ja see raha siis , mis see siis tähendab , et seda tõesti võib nagu suvaliselt loopida , nagu ei või ? aga seda me ei saa kärpida , see oli see toon vist seal all , on ju ? Ei ole mõtet kärpida , sellest ei juhtu midagi . Brüssel käsib koos teha selle enam ei saa tagasi anda , on see point . aga see probleem on tegelikult , miks need summad on tihtipeale nii suured ja need tekitavad tihtipeale nii-öelda oma valdkonna või erasektori , sama valdkonna inimestes küsimusi , et miks küll sellise asja eest makstakse nii palju raha , see probleem on tihtipeale selles , et vot juba riigi värbamisprotsess algab nii mõnigi kord sellest , et kõige tähtsamad on nii-öelda vormiliste kriteeriumite täitmised ja siis on sisuliste kriteeriumite täitmine . ja me pahatihti me saame näha seda , et meil otsustatakse korraldada mõnes riigiasutuses mingisugune turunduskampaania , seista eest mingisuguse valdkonna eest ja nii edasi , ja siis seda kureerima satuvad inimesed , kelle teadmised ja kogemused nendes valdkondades on tegelikult väga kasinad ja vahel päris olematud . Ja tekib olukord , kus nii-öelda erinevatel pool laudu ei istu võrdsete teadmistega inimesed , võrdsete kogemustega inimesed , ja jube lihtne on siis neil inimestel tõmmata nii-öelda müts silmini ja võtta nende taskust , eks ole , võib-olla 20% paksem raharull ära . Et nii see kahjuks on , et mina omal ajal riigiametnik olles julgustasin , kui kellegagi oli juttu , ja julgustan praegu , et olge head , et kui te tegelete oma riigiasutuses turunduse või kommunikatsiooniga , siis ärge peljake palgata erasektorist inimesi , kes võib-olla oma haridusnõudega alati ei vasta täpselt teie kriteeriumitele , aga kelle nii-öelda sisuline töökogemus on täpselt see , mida teil vaja on . nii ilusti veeretsid mulle palli jala peale ja seda ma tahtsingi öelda , et kui ma mõtlen ka meie ettevõtte peale , me oleme ju börsifirma osa , siis samamoodi , kui on mingisugused spetsiifilised kampaaniad , me ostame ka teenust sisse inimestelt , kes ainult ja ainult tegelevad noh , näiteks ma ei tea , reklaamide või kampaaniate või mingite asjadega , kes on väga hästi kodus seal , nad tunnevad nagu seda moodsat suhtluskeelt , nad teavad , mismoodi mingisuguse osani auditooriumist jõuda , et me ostame ekspertide teenust . ja kui rääkida sellest , et ministeeriumites on tööl nii ja nii palju kommunikatsiooni ja või turundusinimesi ,
siis nad on , ma ei ole küll ise seal valdkonnas töötanud , aga tundes neid inimesi , kes seal on töötanud , nad peavad olema ikkagi parajad hundkriimsilmad ja eriti nagu selles valdkonnas , võib-olla ma olen lihtsalt väga usin , et ei tuttavate otsa sattunud , aga ma olen kõrvalt näinud , et rabeletakse ikkagi tohutult ja tehakse ületunde ka ja seal kõrval välja mõelda mingisugust strateegiat , mingisuguseid neid reklaamisõnumeid ja asju , et reklaam ei ole päris see , et me paneme mingi loosungi paberile , et tegelikult see kõik mõeldakse läbi , seal taga on suured uuringud , mismoodi meie pähe ronida ja sinna jääda . Et ma väidan , et päris lihtsalt niimoodi ei saa , et me ütleme , et ministeeriumid , ma ei tea , ei tohi enam nagu sisse osta neid asju või et see on ikkagi hädavajalik ja täpselt samal põhjusel , mis sa rääkisid , et need inimesed ei ole päris spetsialistid kõiges . Aga tõmbame sellele teemale nüüd joone alla , stuudios meid olijaid ei näe , aga mina ja Urmas oleme püsti tõusnud , sest Grete on üle mitme nädala stuudios ja loomulikult on Grete eluloterii aeg kätte jõudnud ja selle puhul on igati viisakas ja korrektne , kui me Urmasega seisame püsti , sest et see on eriline hetk , mida paljud meie saates ootavad . Tõusen ka , laud ulatub mul lõuani umbes . Me võime selle veel natuke ülespoole lasta , kui sa tahad . Mul täna on ka selline miniversioon , kuna kuulajate aega oleme juba kulutanud küllalt ja seekord kodumaalt küsimus . huvitav , kas Grete mõtles kuulajatele või Grete lihtsalt oli ennem saadet natuke laiski ja viitsinud ette valmistada , mis sa arvad , Urmas ? Puhkuse lainel veel . selge , okei , saad andeks . Ja tegelikult uudis on kurb , millest lähtub küsimus , et Tallinna loomaaias suri üks tegelane . Tema oli väga noorukene alles , paari kuu vanune ja tema elupäevad loetud sai , täpselt ei teagi , mis temaga juhtus , rahang ei ütle ka midagi . aga üks eksootilise nimega loom see on ja selle looma nime ma teilt küsin . No mina tean seda sellepärast , et ma vist nägin ühe loodussaate osa sellest , kus teatati tema sünnist ja kus oli sellest pikk ja huvitav lugu , et mina küll ei Pinturong , kui ma vist õigesti hääldasin seda , jah . Nõnna on jah , aga tead sa tema Eesti pärast nime ka ? Ei tea . Karukass , selline tegelane . Minu jaoks oli ka täitsa uus loomakene , nii et ma loodan , et sai selle pisikese loodusrubriigiga siis silmaringi avardatud . Üks küsimus oligi ainult või on veel ? Üks küsimus , jah . nojah , tõmbame siis . sa ootasid nii väga midagi . no ma lootsin ka , et ma saan ka ikka vastata , aga Urmas tulistas kohe ära , vaata kui teadmine ole, ma harva tean neid asju , siis ma kasutan võimalust . paned kohe kiirvastuse . no aga tõmbame siis tänasele saatele joone alla , kuulake meid Delfi taskust , Spotify'st , Apple'i podcasti keskkonnast , Maalehe koduleheküljelt , Ekspressi koduleheküljelt , Delfist ja igalt poolt mujalt , kus podcaste kuulata saab , Grete Lehepuu , Urmas Jaagant ja Indrek Riiko olid stuudios ja tuleval laupäeva hommikul on uus saade juba eetris . Päevakord .